Ilocano Love Drama Stories. Iti tunggal pitik ki puso, kada guru-uray ng istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Apay ngagsagsagit ka, Larne. Hanya di napasamak ba? Tiyawanan ba in? Napanak nagkakaluklukon naglagayam ni Alexander Tatang. Malaksid kanya. At dapay sa bali akayan ayat na. Ay, wala katagasgasan mo kaya. Kung sa pa'y makataon nga gaya nayat kayo. Di maday ta tinagsinaan niyo kini Adonisaya. May sapay tayo dyan. Awan tinagdumaan da. Agpapada amin na lalaki amang luloko. Eh, sana tasanak mo takas niya anak ko. Hiram-ram. Ang yaday ka, pagsarsaritaan nyo nga agama, higmay. Nanay, apay ang larnay, apay ngagsangsangit ka. Naduktalan na ka no nga dasabali akayan ayat ni Alexander. Oho, bayaban lusan anapudnukin ka. Adun to ti sa balay ang mangaramkin ka na saysaya. Upoy, Diyak kayat nanang. Namidwa na nakiayan ayat. Ang pinagsangit daklaan. Diyak kayatan. Idi pa'y laang ngamin nga ibagbagak kan kalaar ni. Ano ita? Tumtumram manan dagitilwam. Makailuliwag at tumatlaan. Katday ti tandaan amnesa. Isudan to, ti agluwa. Anya ti kayat mo asawan? Kasla at dadakas apang panggapang. Saan lang nga tayo ababay ti agsangit. Uray mat dagita lalaki. Masapul mo ta mapataasan dati agsangit. Saan ka mawatan? Lipata mo tinaibagak. Tsaka tapagsaritaan tapay tayo dyan, Alexander. Kasanon no agpakawan kan ka? Kat ikari nang agbalbaliwan. Nalpaso na nagsina kami. Awanan ti panggap ko kaya makisigublian kan ko, ana. Awanan ti marinak nga ayat kan ko, ana. Kagurukura ko, ana. Na, anyaya ti mapaspasamak ken ka alaklakayan. ay, Kagapgapom ititalan. Ne, inidamot adagusay. laguri-guri nak ngerod masang. Talagan sa lakaya kon. Dandani, jak kabala rin tiyag talon. Ay, sumardeng ka laang nga agtalon alakay. Ipasublat mo laang nga inkan ni Puldaw nga anak ta. No damot pamilya na biyagan na. Jak namnamaan, tiyanak ta. Kaya kaya't na di agan lawagi na jay. Agam, saan lang nga ta maasyan kin ka? Nabayang man adi malatiw ditaw. Abangan no san nga gasardeng tip trabaho da. San sa mawawanan iti kontrata di sumurusurutan na. Talaga matitirik na bakit? Isumat lagayam asaan ang nakatrangka tiri daw. Awan gayam nabati a tao dito'y balay. Nadapay lang ata ni tatang ni talon. Kat ni nanang. Napanan na nga ta. Oray nila arnila ko matimasang patak. Tamangi bagaak iti kwartana. Mabitang! Umaya kaon! Nila arni nga tataytan. Luaping intrangkak pa ilang tiri daw man. Ang pagamalan mo, Poldo. Ne. Po! Dandani di ka nalasin na, Jonathan.
Nabayag ngamin asaan ka nakita. Ha? Anta ka din nila, Arnie? Nila Arnie gayam tigagaram. Awan pulos tao dito'y balay. Ani, sugayam ang nila Arnie dayta. Oh, Manong Poldo. Naimbag man ta nakalagip ka si Marongkar. Nukon, malagip na ka dagiti dadakil ta. Awan mat nasang potak a tao dito'y balay. Di mon sa madlaw ni Jonathan Ay sos ne, nakatataer. Ang porma pa Manong Jonathan, si kamot nga agpaiso, kumusta ka? Nabay ka saan ka nakita? Isumot ti ko naking kwa na. Sika kano ti gagara na. Padano no ma. Ngamsak pay dayta. Agsarita taman pay lang. Larne. Tinansaya at dumanon ka iti unag Manong Jonathan. Uray naklabit ha. Tagsarita kami lang bit kini Manong Poldo. Naklata ka talaga iti pan nakakitakken ka. Nabay ka nagpukaw ka dito lugar tayo. Nakabakbak ng kangatanan niya. Nakurapay ak aping manaw iti lugar tayo. Nagsubli ak ngawan nagbaliwa. Kalpasan anam mo ak nga agayan ayat kayon kan ni Adonis idi. Inkadeng ko ti umanayo. Di mo ko man ipalagip pa'y dayta. Tsak kayatan ang mapasakitan pa'y ti puso ak. Apay, anat napasama ka na kayo. Nagtalagagkan ko na. Tati amukat agmay may sakit ti puso na. Agpatatamat lang kini Alexander. No puso tinang sugat. Puso mat lang ti mamaglunit iti dayta sugat. Diyak kayatan ti agayat pa'y. Tamok ang masakitan aglaang. Awanan ti panagtalag ko pa'y kadagiti lalaki. No di nagpinagunya ni Jonathan, saan ko na bigbig. Napayag namin nga awan iti lugar tayo. Diyak ka mo no sa dino tinakadandanunan na tatang. Diyak ininteresan at tinamagkan ko na. Ay, naimbag mat. Tanalagip na kaapi na siyar, anak ka. Amuklat tan nga agaram ti panggap na nanang. So tay jay, prinang kakadagos nga awan namnamain na kanya. Tadyak kayatan ti agayat pa'y. Talaga napasakitan ka kadagiti mo na akain ayat mo. Ganyan nga ti panggap mo. San ka makiasawa? Sa anak mo taman, ano nagtalina eda kabalasang atatang? Na, Kasi tinakunakon, awanan ti panagtalag ko kadagiti lalaki. kiti suda apay ramraman nak. Ay, isuman la kay. Agam panagkunak. Di ka agsasao iti patapos ako na. Supay Sabali mangki dito malagip ko. Hindi mo imay ni Puldaw. Nakalagip man. Di nakambla inurayan kinanang mo. Ay na, kalpasan ang nakadawat iti kwarta kanya, day jay, timanawan. Diyan ako may kankat ng... Mabain na kinimanong Jonathan amakangag iti panagsinungbat mi ngagkabsat. Ay, dumawat pa'y lang iti kwarta. Itno agsusweldo. Kanayon kanumat asan na kumpleto ti sweldo na. Ay, nagkringat lakit din ti kastoy abiyag. Agan anus kalata, laarnay anak ko. Adan tuumot lalong awan ti biyag mo. Dandan saan ko analasin ni Jonathan. Nakatatar matlauna yan. Agpada kayo lang kinitatang. Sang kadayo yung ti kinagwapo ni Jonathan. An-anon ti kinataar? No saan nakaamabiyag? Apay akas tati ko namla Arnie. Nagaram ka din ni Jonathan kan ka. Dahil amin kinapintas mo. Dahil tanto lang ti pagtungpanan na. Kat kasi tinaibagak kadagiti dadakken ko. Inunahakon. Tapno saan nga ituloy ti agaram kanya. Nagkasangan. Di na pa'y naipudno ti panagayat na. Binasted mo at agusin. Makauma nga ibagbag ha. Diyak kayatan ti agayat pa'y. Nasingpot ni Jonathan, la Arnie. Saan mo amay bagaday Tanesa? Di mo amuna niya tinagbalbaliwan Ang mga nagsusukot mo tinobya na itinagapuan na lugar. Agpapada ti panagkita mo kadagiti lalaki.
Sinara amon ti puso nga agayat pa'y? Talaga? Kan may sapay nesa ha? Anya ti sirbi ti kinasingpat kan kinataar. No di na ka mabiyag. Ay, nauma ako ni ti kinakurapay. Jak natuto, tinakisarita king ka. Tagdardarasak ide, Jonathan. Kat, kamusta ka? Po. Naimbag ka pa ya, tas maliwanwanan sa tibiyag ma. Kasi itisigo na. Awan pa nagbalbaliwan tibiyag. Po, talaga nga awan pa'y tinagbalbaliwam aha. Napakumbaba ka pa'y lang agsasao. Nabayag ka man na napukaw ah. Pinadas ko tinakigasang gasat. Abang ano sa anak mo't lang agbayag diti lugar tayo. Kadalang napatingin na si Kaso iti kabangibang na ili. Po, nakakalikan samot iti balito ka, Jonathan. Naimbag ka pa, itawan pa'y asawam. Siya, duwan ti anak mi, kini Salome. Ligayang Salome tinakagasat mo. Nalain ka nagpili ah. Ay na. Narigat ibiyag mi, Jonathan. Saan ka amaawanan ni tinamnama? Agbiag tinaagawa. Dumteng tulap ta tinaimbag agasat. Basta agagawa ka. Napili ka launay la Arnie. Nyapay lang ti sapulam kini Jonathan. Kay kayat mo kidin ti agbagat abalasang ngay. Manong Puldo, saan da ko maabyangan? Bukod ka abiyag da ito eh. Ne, saan ko man ang magustuhan ti panagsungsungbat mo? Ay, Puldaw. Ala, gusto na ita. Amagat nagsinong bat kayo pa'y ngagkabsat. San mo natutupan, Laarne? Abo mo tinti ugali na, di makatuptupan. Baribar nga min asumong bat, nanang. Agulimag kan, Puldaw. Malaalala. Panawan na kami manlaangan, Laarne. Unay laki edi na kinagagat yon tatang. Kunak man no agrayong makayo. Agkasap ngatan kayo pa lang iji talaw. No, di nakmet ngamin kayat at tulungan, anak ko. Kumaa. Ay na, nagpigsa ka kumaa katulungan ni Tatang Mau. Tatang, jak maano santi agkainaran ni iji talaw. Kay kaya't kulaangan natin agkarpintero. Ay, wen gayam. Ay, impasyar mo kumamay, dagiti apu kumay. Saan ka amawanan iti trabaho? Di mawat ka pa lang iti kabsat mo. Masurunak ti deja kontraktor me. Kanayon ako rang ti sildo me. Adun sa ti utang na. Ngamen, nalugi di kontrata na. Panagsusweldo man gaya man. Di pa inaaw-awat. Sumsumaranan iti panunod ko naman tulaan ti mabati. Saan lang aminan ang umato ti sweldo tayo man? Ano sa nun ah? Napipya ti adda pagtrabahuan na. Ay, naimbag ta. Balasang tapay laang. Naimbag man ta na panulot mo day Tanesa. Ay, narigat ti ada asawa na. Kakaansi ka lang arudan amang yan ana iti sweldo sa agbisyo pay laang ti asawam. Ay, pilyam ito'y nasingpot ah. Awan siguro ti bisyo ni Jonathan. Uy, kurso na dam sa akin din ni Jonathan ah. Ay, wan gayam friend. Planok tegluwas si Jesyudad nga agsapul iti nasaysaya at pagtrabahuan. Laarni, agpada tagayam iti pampanunutan. Kaya't kumati agtrabaho ijay syudad. Nakigtot kami kananang mo iti dayta pangadeng mo. Anyat nakapanunutam ngagsapol iti trabaho mi di syudad. Naumakan iti trabaho mi ditoy. Kahit ko kumapadasan tigasat ko ijay Manila, tatang. Nanang, nangat nga to kano ti sweldo ijay. Kano nanggag ko pagsarsaritaan da tatag mo kun Jonathan. Magatang kano amin adi mangan ano di syudad. Masansan ka di nga umay ni Jonathan dito eh? Yas asidag na ti bagina kanya. Masansan at danunin na kijitalon, taagabay mo titalon da ititalon tayo. Laarne, amaw, kaya mini Jonathan aparakin ka. Nasingpet kan natayaw, nagagutpay.
Awan ti pilpilyin na trabaho. Ay, Jack man maguston day nga ibagbagayo, nanang. Di ka kumagumurgura, anak ko. Ta amumim ay takitaan ti pagimbagam. Kasi tinaibaga kada kayon, tatang, nanang. Awan iti panunot kun day abanag. Tinapatag kanya, kat ti masakbayan. Anya tis isa, ma'am, ha, Nessa? Kahit mo sa masurunak kan ka. Amok mat adi mo amo ti gumura kanyak la Arnie. Paburgayam dagiti dadakkel mo kini Jonathan. Guwapo mat ngami. May saka mat. Hay, makaidagal day ta kinagwapo. Kan, napasakitanan ti puso. Kadjakon agayat tay. Ay, talaga abim maton ti pusong. Nakulaapanan ti panunot mo. O anya, day ta kadilatan ti pagsaritaan ta, ha? Saan ta kading agtuloy ama pa ni Manila? Talaga adet si Dido kan? Katuan, ti ko na mga katagang angawak langan niya. Ay, barang atay di syudad tigasat ko, friend. Kan, maaday wakday jay a Jonathan. Kulak no saan ka na madalon diti balayo, Larnie. Naibaga ngamin datataig mi kan nalamasang, ngayon ka kanuag sapol iti trabaho mi di Manila. Ay, talaga at tatang ka nanang. Awan ti may limadakan ka. Saan ka kumagumurgura? Manong Jonathan, saan ka diyan nalpastan ang nagsarita idi? Agpudno ka man kanya? Anya talaga ti panggap mo kanya ka? Napudno ti tarigagay ko kinika. Oray no saan nakanay ka ni ti gundaway idi, kapo kanya Donis. Di mo ituloy pa, Manong. Nasingpat ka kanya. Kaya't ko matiagbalin ang nasingpat kan ka. Agyaman na. Angam, agpating kaladitan. Nalpasan na nakaikaddangat. Jakon agayat pa'y, Manong. Ne, udugayam tinaidanon kanyak dagiti dadakkel ta. Agim impakik ka pa yun kadagiti arwatam. Apay, panawom dagiti dadakkel ta. Agda ka, mat. Saan mo mat nga tama iturad abaybayan ida, Manong? Nay, kasla ibagbagam matan ang makipagyan kami kadagiti dadakkel ta Adamat bukod mi abalay, Larnie. Jaki bagbaga akas ta ti aramida, Manong. Ti kahit ko asawan, sarong karam idamat iti sagpaminsan. Kaasipay ni Jonathan. Nusak day jay. Paspasa ka. Jak sa magustuhan day ta anak ko na, Manong. Anya ti kahit mo asawan? Anya kayo kadingag kabsat. Pumanaw ka lang arudan, Larnie, ag sinungbat kayo pailaang. Ni Manong Puldo, tatang. Ay, ang mga numasikugmanan ni Manang Salome. Na, anya kumatidakas na katagasawa na mag. Di na kaya ti paatiw nila Arnie tatang. Masuron kay ding. Anya nga min dagita nga ibagbagam aya. Padasan day ja Jonathan timang bastos kanyak. Tunamit. Nasingpet ni Jonathan. Dakkel ti panagraem na kan panagbain na kanyak. Kada kami kan nanang mo. Naimbag ta nakastrakta dagos iti pagtrabahuan ta, Nessa. Agbisin ta nakit din maibos ti kwartata. Naimbag ta agkatrabahuan ta. Napintas ti trabaho ta. Nangato adagos ti sweldo ta. Kung nagtupay kahit nga dali ti syudad tigasat ta. Miss, taxi. Adda nagsardang ataksi iti sango ta. Adda pagtaksi ta la Arnie. Kitaam ti taxi driver. Larnie? Nessa? Ha? Na kayo? Lumugan kayo. Itulog kayo. Agyaman kami laangan. Nabit kami pala dito Manila. Kasarsarak may iti trabaho. Agjib kami laangan. Kababain ko mga ibaga, Jonathan. Saan mi akabaalan tag pleti iti taksi?
Malaksin no, ilibre na kami. Dahil talaga yan. Awan problema. Maawatak ti ka sa sadyo dito syudad. Alright, awan matsabsabali. Nessa, anya kan sa? Agbain kami ta. Imbagak nga rodan akababain. Umay kayo kit din. Aglugan kayon. Amang ano saan nyo pa ya kabisado dito syudad. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kababain sa launa yan kan ka, Jonathan. Ilibre na kami lang nga rodan nga inlugan iti taksim. Ilibre na kami pa iti merienda. Saan lang ang merienda? Ure na sa papay. Pangrabiin ti orderek. Nalimod ka maggayam. Agasam, ada taksim iti Manila. Uy, Larny. Apay, asaan ka amatimtimag? Ha? Ay, dumdum nga kaklang iti pagsarasanitaan nyo. Saan ko ataksi tinagluganan tayo? Makipaspasada aklang. Ano saan ah? Anya nga rod, kat narigat matibiyag. Dahil tatiga po nang imay kami dito yung syudad. Intarayan mi ti kinakurapay di lugar tayo. Naimbag tan nakastrag kami iti nasaya at apagtrabahuan. Ay, maragsaka na kamakamoy ti data. Sige, mabit lang tagurder ako. Ay, nagsugak at talaga. Nagadungamin ti inorder ni Jonathan. Nag-iimas pa eh. Iti o nagpailang ti taksi, nagsasarunong ti panagtigab mo nesa. Di ka lang nagpainan. Ang mumatlagayang ti mabain ki ni Jonathan. Ti panagtigab mo ti kayat ko asawan. Pimalpalasangan ka. Itay pala ang amakadlawak kan kalaan ni. Awan ti iisimam. Saan ka kadi amaragsakan? Nagkita kayo kini Jonathan dito yung syudad? Anya ko matiga po na maragsakan ha. Kuidaw ka. Pinanawam ijay lugar tayo ni Jonathan. Ngam, di mo sakit di maliklikan dito yung syudad. Agpaspasada maglagayam iti taksi dito yung Manila. Ay, anyan tulangan ti agpalin abiyag mi. Kumusta nga tanti anak tayo di syudad masang? Di mo't lakit agsuratan. Adnya. Ay, lakayan kamay. Sada nga uso ti surat-surat ita. Auray babasit nga ubeng cellphone ay digam da. Mas daawak mo't king kamasang. At daya dadakil nga ubing. Nanyakan aya. Kasano kitawan mo't cellphone na? Ada nakita ka cellphone ni Puldaw. Di na lang nga taam mo ti numero nila Arne. May samot de jay. Di pa'y sumarungkar. Nagsarita damat kinlaar na sakbay apimanaw ti kapsat na asarungkaran na ta. Mamangano ka na yun mo't amarabyan manipod iti trabaho na. Adamo nga min bukod nan abalay. Jaknam naman ti panang sarungkar mo kanyak dito kasera mi kininesa Jonathan. Kasano nga mong amadanon na? Nagkita kami kaninesa. Naamok saan kayo magpada iti day off. Talaga nga awan ti mailimad na kan kanya. Makagura ka kaditi panang pasyar ko kin ka, Larny. Amok na niya ti panggap mo, Jonathan. Saan ka di analpastan anak sarita? Napudno ak iti tarigagay ko kin ka. Ladingitat. Ngamtya ko nagayat pa'y. Napukawan ti panagtalag ko kada kayo alalaki. Sa anak nga ipada kada Adonis kan Alexander. Nalakalang kagsao. Sa ti panunutam. Anyalangin ti pagbalinan ti panagbiagta. No data ti agkagasa. Kunang tupaya di mo maliklikan ni Jonathan Larny. Napudnon samot iti tarigagay na kan ka. Anyan tulangan ti biyag mi no da kami ti agkagasat. Makaanay ayaman ti mapasadaan na iti taksi ang pagbiag mi. Mabuting kang agrigat, kasta? Marigrigat kami laang nesa. Katjak kayat nga agtalinaad ti kinakurapay kanyak.
La Arnie, no agtinulong kayo ngagtrabaho, kabaulan nyo ti agbyag ana sa liwanwan. Anong mabitlaan? Awan ka ditiriknam kini Jonathan? Ay, di mo lang maibatanan ta cellphone mo. Friend, kita man dagito yung friend request, oh. Nagato. Ay, nagatungog paiso. Pending request amin. Pasig sapay alalaki. Kaduan na kadakwada tiganggan na at. Mabuta ka ma-accept iti friend request na. Narigat nagpaiso dayta. Ang mga no poser dagita. Wenno makisarita dagitay agipatalod iti bastos aladawan. No saan pa'y nga taan nagsardeng ti trabaho mi? Amang no saan kayo pa'y nasangwa sa rongkaran? Nanang, tatang. Unay laki di mo daytan puldo. Awan mo lagam ti trabaho. Di tinulungan ako man igitalon. Anya? Ay, sige. Kita agto. Ewan gayam. Kumustan nila Arne? Aging gaita, awan pa'y awag na. Ay, kaya mga di na masangaw. Di mo laam mo, tinumiro na. Awagam ko ma, anak ko. Awan ngagpaisaw. Naimbag tayo may ka dito'y balay. Ay, awan samot tilod ko apagawag ko. Ay, kita ka. No, ada numero nila Arne dito yung cellphone ko. Alala, sige mat anak ko. Kaya po, mailiw ako na yan, ijay kabsat mo. Kaya't may mutan ako, mustaan ti kasasaad na. Nani. At dagayam numero na, nanang. Awan ti pagawag ko king kuana. Tiksaklaan. Ta umawag tapno makasarita yo. Barang nakasangputin iti dagos na no addan trabaho na Pasensya kayo nanang, tadyak mo ila nakawawag kada kayon. Nabiitak pa nga miniti trabaho, kat kaaduan na amarabyan kami kininesa nga agawid. Naimbag ata nag-text ni Manong Puldo. Ayun nga ron anak ko. Ay na, maragsa ka na kamakangag iti boses mo anak ko. Manula alawas nga awan ka dito itin namay. Angam kailiw dakan ni tatang mo. Agiin nanos tayo nanang. Tanya ngay nga rod kat marigrigat tayo laang mat. Angam, uray siyak nanang. Kailiw kayo matlauna yan kin ni tatang. Kunak mo sa dino ti pangawisam kanya ngagpasyar Jonathan. Amang ano, mapagbiddotan datang agayan ayat dagiti padatang agpaspasyar dito'y parke. Nangaw kagayam na sa. Ano ti bagbaga ni Larne, may papangkanyak. Awan mat, saan da ka mat ang mapagsarsaritaan? Nay, nagunagan ti panagsinnaay mo. Ay, pasensya ka no, nasair ko tirik na. Nagrigat lakat nga minang tinakurapay. Ura kasano ti kinapudnok iti gayem mo. Awan latan sa ti maganap ko. Namimpinsanan anak ko laapan ti panunot na. Kapo iti, pan nakagugur ti puso na. Awan san ti panggap na makiinayat. Ngam na makasarak nga tayo ti baknang. Amang ano agbaliw ti kapanunutan na. Saan mo ang mababalaw nila, Arnie? Agpabak ng kakiti, tapno kayat na ka. Kaya't ko nga ayatin nak nila Arnie nga ori nung nakurapayak lang. Huwag gayam Nessa. Amangan numabayag sa andak to ang makita. At dangamin napatig apapanak. Video call. Ag nervyos ak matan. Saanan amapnak ni Mat iti chat. Awagan nak pa yan babae ni ti video call. Kasan ba ito yan? Ay, anya nga tayo tipod na apanggap tayo ng Amerikano kanyak. Saan naglakit ni nga ingaan? Aging nga iti saan ko asong batan. Ano day tan, Larnie? Ni matmananday jayan niya. Danda ni Rinabi nga awagan na ka. Lakla ko makayati agpuyat ka, friend. Kat,
Ada ka din relasyon nyo? Awan na. Agar-aram pa ilang kanyak. Ngam amam nesa. At ayo tirik na kenkwana. Hangam kaputan na singpat. Kan nalailo kanyak. So, tajay. Mat-mat nagam tirik nam kenkwana kasta. Sa bagay, no asawa na ka, mapankanto ni di Amerika. Ha? Maitarayam ton ti kinarigat. Kunak no saanan ang matuloy ti panagpasyarta. Nagbayag ti panagsarita yung kinima. Agasam, talo nga oras. Kasano kat kaslasan ama umuma. Ay na, unam lano kanayon ama ililiwan kanyak sika. Mabiit man laang. At ka din relasyon nyo, la Arnie? Pasensyakan. Sapay ko matadi mo panunutan aman nakibiyanga. Maawatan ka. Nessa, nasingit ka gayam ko. Iso nga, ibagakan ka daytoy. Kunak no sa anak kon nga gayat pay. Maawata kon. Ngam, apay animat pay. Amerikano dahil jay. Sabali ti kultura da. Sabali ni mat kadagiti kang gana at ngagar-aram kanyak, friend. Nariknak ti kinapudno na. At dapat dagiti nagar-aram kanyak kanamam mo kiti Facebook. Ang nakitaklangan iti timeline da nga da sabali a babae akadwada. Kasla ibagbagamutan nga ad-addaan na pudno nga agayat ni Mat agang gana Dayta ti kinapudno, friend. No pay saan kami pa ang nagkita kin ni Mat iti personal. Marik na kanapudno ti panagayat na kanyak. Talaga anatiliw nan ti pusom. Ang pangaasim ha. Di mo ko may bagbaga dayto kin ni Jonathan. Nabayak paikit din na jak nakita. Kumusta nga tan? Itit ay din na udi apa nagkita mi. Imbaga na kanyak nga adda kano napatag apapanan na. Kunaklakit din. No saan ka mapasalog dito'y talon. Ay, talaga lumakayan da tao. Apo, nagadon ti marikrik na iti bagiyaw tatang. Naggagat kayo pa lang agtalon. Sa naglawa dito yung akapagayan nyo. Anya nga ro, doon iti lang mo kapag biyagan may awang gayam. Nabayag ka din nga wan trabaho. Sabalin a kontraktor ti sumunusurutak. At kanupay kontrata na di Davao. Ano? Nagadayon. Ibabaon nak nga ro di jay. Mabuti nga. At amag ko ngamin adag iti inchik ka naglugan iti aeroplano. Kat adadag iti naakaran iti COVID. Oh, adulami na padpatyam. Anya day ta COVID nga ibagbagam. Di makapatay ka no a virus tatang. Nagbalin pa yun nga epidemya tinagwarasan iti naduma-duma pagilyan. Nakadanon pa yun dito yung Pilipinas Anya? Nay, lakay. Nabannog kan sa unay ay. Kasta unay pa nagasog mo. Nasakit, isusuop ko bakit? Lumakaya ka talaga na. Nimbagtakin na ni Puldo tinang tulong kaniyak. Ayun gayam. Si Mang Puiten ti cellphone nga impaw itkadata nila Arnay. Nagpaisuro ak itay kan ni Janes no kasano nga arabatin. Ay, sige nga rudo na hawagam nila Arnay. Amumutlangan nga usaran day ta. Amok, mabitlaang. Marang jak nalipatan ti insuro ni Janes kanya. Kastoy kay. Day ta. Agriri ngayon lakay. Hello, tatang! Nanang! Ay, Lardy anak! Amo, bada kami ti umaw-awag kin ka? Ay, siyempre, siya nga rin tinanggatang iti dayta ang cellphone nyo. O, di amok tinumero na. Ay, nakaragrag sa anak ko. Maawagan da kan no kaya't nakangawagan.
Dahil tangarot din nakapanunuta, kagumatang iti cellphone nyo, nanang. Ay, jak ngamin amuno kaano ang makabakasyon, ha? Uwin anak ko. Lakay. Ang ano kaya mo akasarita to'y anak da? Ang sikalatan. Idak man. Talaga na sakit ibagbagik-bakit. Laani! Ha? Kamti rin daw! Haras na! Danesa, hanggang apay akas na madandanagan. Anya nga ta tinapasamak nan. Mabit lang! Umayan! Nasa? Daka sa damag. Ha? Indeklara ni Presidente ti lockdown. Wenno pa na kay pasidong ti Sibubukol Aluson iti Enhanced Community Quarantine. Anya? Kasano nga rodan? Ano tinasagat? Umay kasong rakapay. Mabit lang. Mangalak iti danom kay numag. Mawawak matan iti nalaos adanag ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasano nga rodan mag-lockdown? Anya ti mabalin ang mapasamak. Makapanervyos a panunutan, friend. Ngam awan ti mabalin. Agsira amin a pagtrabahuan. Anya? Diyos ko, kasano pa yung tibiyagta dito yung syudad? Patay talakit di tibisin. Sakbay a mapasamak dayta. Agawid talaangan iti probinsya. Anya matan, imay ta nagtrabaho dito yung syudad, tapno itarayan ta ti kinariga. Sa ita, kastoy matgayam ti mapasamak. Saan tan nagsayang iti oras? Sakbay a mapupukta dito yung syudad. No saan tang agtig na adagos, ang mga daawan ton ti pagluganan tang agawid. Naimpaglaangan Ta, saan ta pa nakabayad iti abang ta? Hanggang kasanon. Saan ta nagpakada iti pagtrabahuan ta? Uri saan tan nagpakada? Agsara da jayen. Mabati ka dito'y kasera ta. Mapanak agpareserba ti pagluganan ta abos. Sige. Rugyak nga ro din taging paki ka dagiti arwatag. Ay, atak iti kastoy ang mapaspasamak. Anyan? Nay, apay ngagtanta na butob ka si Mang Pet, nagsinsinay ka. Nagsubang kayo kaday nga kasawa. Ay, wungag pa isaw. Ano dyan nanggag ko pa damag iti radyo? Iso ti mayak nanang. Ag-lockdown ka no ti Sibubukol Aluson. Kat agsira amin apanggadan. Awain, kasjay tinawatak ananggag mi kananang yo, adamag. Apay ka na? Tapno ka no maliklikan ti panagwaras ti virus. Mapasiraan amin apanggadan. Awan mapalubusan na rumwar. Agsardeng ti panagbiyahe amin akita pampasayro alugan. Ay, kasano nga rodan nga ijay kabsat mao? Di pa'y mapupok ijay syudadain. Mapanakastan nanang. No saan nang alis to ang ti agawid. Nanyan, no anya ngamin tinapanan na ijay Nagarapaap, amapasayaat na tibiyag na. Hanggang kastoy mo ten, tinapasamak. Tatang, ti problema ita. Kasano ang mabiyag ko ti pamilya? Nakaragraksak kami tinimat anak sarsarita. Nagtulagan kiti panagkasarmi. Sa kasjay timpatamag ni Nessa. Manggayan. Apay saan matlaangan anak subli. Ay, sigurado lakit di anak traffic tay-tay. Jonathan. Naimbag ta nakita na kagururay ti paglugana. Sa anak-anak ka reserba iti pagluganan ta. Napusik amin ng abos. Anya? Kasano nga rodan da ito eh? Di saan ta na makaawid? Anya lang ang tiaramidan ta dito syudad. Amangan mo jakton makita ti paminyak. Kastinay, kumuyog kayo langan kanya. Anya? Ni Jonathan laangin kinamnamat ta. Tapno makaawid ta iti probinsya.
Agkalugan kayo ti taksik. Isagana yung nagtarwatan nyo tamapantayon. Ang mga nusaan da tayong napalabusan iti checkpoint ang makarwar. Nakaimpake akon. Aywan gayam nesa. Kinopinkulatan dagiti arwatam, ha? Agyaman naklaon ay gayam. Itulog ko nga rodan ti mangipampun ka dagiti arwatan. Tapno makaawid tayo. Ay naimbag na nakasangput ka mutla ang laar ni anak. Sikat ipampanunutan may, idi na ipadamag iti radyo ti maipanggap iti panag-lockdown na. Ay, Naimbagkit ding agpaiso, tadatak si ni Jonathan ang nagluganan niyo. Nalimod gaya mabaknang daya. Saan na kano atak si Dayjay tatang? Nanang, pakipaspasadaan na laang. Oh, Anya? Ay naimbag man nga raw taimpalubos ti akin ko iti taksay nga ipaspasada na. Nabayag ka nung aminan nga ipaspasada na Dayjay atak si nanang. Ay, kasta aya. Ay, yaman tayo lang ngayon tanakasangpit kayo. Ay, noan yaman ti pagtungtungpalan ti biyang tayo. Nugasat kayon ti matay asa nga pamilya gapo iti day ta a virus anya ngay nga raw. anya kamod daya. Anya ka di tang ibagbaga mo tabagbagadan. Manang nga si ti hapo. Ala, sapay kumangaron ngagpaysaw. Ta mailiklik tayo iti panagwaras day ta nga angol. Bareng saan pa'y akan ni buksaan ng tilubong. Tidak kila problema, tatang, nanang. Naawa na iti trabaho. Kasano pa itan ti panagbiag tayo, kat agpapada tayo nguntan adi makatrabaho. Ano san ano anya ti adda? San mo ta problema ti bagas? Ado mo ti mula marunggay ken anya pa'y di ta. Mabalin mo't dagitan ka. Adapay kamuti. Oh, naglawa di bangkag. Kunak manon naira na laang asim marungkar kayo kadagiti dadakkel ta. Insang pat mo matgaya man ti pamilyam dito'y balay. Kasano, nagbuto nga kiti dayja si mangpat akaroba may nagkapoy di Manila. Narigoton. Makaran na kami ti virus. Nuray matdagiti kaaruba tayo. Maalumiim da kanyak. Ti amuda nga ta agad da insang pat ko amakaaka na sakit. May sapay nakapanunutak. Amakidin na kami kada kayo. Naimbag dito'y balay. Taado ti bagas, dagiti datakkel ta. Ti saan ka kumang problema ti pakan mo ti pamilyam? No tinulungam ni tatang ang nagtalon. Nay, di tapay lati ibagam. Ewan gayam, nagpautang ka man. Awan ti ato akwarta na isang pat kumanong puldo. Nagbibingayan min to pa iti pinanggasolina mi iti taksi ni Jonathan. Saan na kaya't nga awaten idi? Impilit ko ata nakababain mo't. Nay, anya ti kabain mo. Makiasawa ka kaidin king kuana ah. Amanga no kumaro. Tinga saan tayo, kat matay tayo. Kat di mo napadasan ti makiasawa. Awan maun. Ala, anya ka din dito asa sa umanong puldo. Anya ka sa? Anya nga may injay impagbagam kan nila arnay. Urayak lang nagnervyos. Di namot kaya ti mangtad iti kwartana. Amom puldo. Nila arnay ti ad-adda nga aggas-gastos dito'y balay. Sa ita, dawatan pa'y laang. Anya, anyakit nga minon tayo ito mapaspasama. Ay, maboring akpay ngawan ti raramidag. Ang mga nagsikog manad ni Salome no kastoy laan. Si kaki di ataw. No anya la di tanti ibagbagam. Loko. No maboring ka. Ing katulungan ni Tatang Maui di talon. Ne, apa yung pinalubusan nyo ni Tatang? Lanang, maipare, tirumwar. Ay na. Sana nagpaigawin. Rason na di na mabalin abaybayan. Nagitimula na. Talaga ato uso ni Tata. Rumwarak man langan. Makaramrama na kita arak. Barang ada ilim-limang dagiti padak ngardag. Sige na lang. Anya
Bakit din daytoy akasasaad tayo? Saan ta makapagkita? Taadaak mo't iti kabangibang asityo dito'y barangay tayo. Mabuti nga, no si taandak dagiti agbambantay iti pagduwaran ken pagserkan. Kasla balod nga agpaisun ti kayarigan tayo, Nessa. At kaaro ba ta? Aging gala iti cellphone ta makapagsarita. Kat, kumusta kan, friend? Kasto nakarigirig at tibiyag. Ay, kasano no may bustong turnong ko? Agpadpada ta. Ang tikayat ko asawan, no kumusta kayon kinimat? Kasi kanayon na tangag chat-chat. Iso ti pakapuy-puyatak Dapay ngamin na minsan na nagpatingga kami iti alas 3 iti parbangon nag-video chat. Anya? Talaga apat-patgan na kauna yan na. Kat, kumusta nga ro din ti plano yung agkasar? Kasi lagta Oray, kasano ti ayat na makita na. Awan mo pagluganan na nga aeroplano. Barang saan nga agbayag dito yung epidemya. Pagimagan na, tawan pa tinaakaran ti makapatay a sakit. Ay, sabay na po mga friend. Tagtultuin, ti kas ti akinatalagad ti kasasaad tayo. Sapay la ko ma, friend. Di kan makapagulbud kanya, Clarny. Agaabay tayo lang iti kwarto. Kat nangeg ko, ti pan nakisarsarita may ti cellphone mo, aging gay ti parbangon. Istorbo kay ti pan naturo. Apay puldaw. Anya day ta a problema iti kadsat mo. Pagpupudutam, tasaan ka makadawat iti kwarta kenkwana. Kasta? Masurunak nanang. Taaging gay ti parbangon, makiin-inawag iti cellphone na. Apay laarne. Asino mo day jay akain-inawag mo. Kwa, limat nanang. Ti Amerikano na amamok iti Facebook. Anya? Ay apay, kaya nayat mo day jay nga Amerikanaw? Oo, nanang. Anya kan? Di kayo pa'y nagkit-kita. Naimbaga, lumaki asawa kan kinkwana. Barag mairaman mo't da tao iti dolyar dahi diyang Amerikano. Kwa, kaya napudno na. Nakaplanon ti pa nagkasarmi kinimat. Hangam, gapay ti pandemya. Tsaka mo no kasano amatuloy pa iti pa nagkasarmi. Nakigtutak man iti dayta anaamuan me kininanang mo. Awan tinay bagbagam nga dagam kain ayat mong Amerikana. Uwan nga Rod, kasano ngay dayta? Saan kayo pa'y mga nagkikita? Kinapudno na nanang, tatang. Liniklik ni makisiningat kinimat. Kapo iti kinasayaat na. Inot anat nagtiriknak kwa na. Laglagi pa masabali ti kultura dahi di Amerika. Nukas pangarigan, agkagasatan kayo. Agkasungwan kay tungata. Panagkunak saan a problema ti kina Amerikano ni matatang. Ay. Nasaysaya at kumamula ang daytay kabisadom ti ugali na anak ko. Isupay kundi saan kanon nga gayat. Timot di na pa nakikita ti kain ayat na. Adda dita ni Jonathan. Am-amu tayon. Isukuma. Tatang, nanang, anyan tulangan ti biag mino da kami ti agkagasat. Maipadak kadilatan kada kayo nga agirigirigat. No saan pa nga taan nagrana iti tiyendaan? Saan tapay ang nagkita laarni? Wen nga rot Nessa. Ay, danda ni makabulanin manipod nagkaputa iti Manila. Italaang nagkita ta. Mabiit lang. Sumarbing taman pa eh. Aglinong ta dita sirop ti mangga. Nagdagsan da ito bit-bit ko apay. Krigat di ngaminan ti kasasaad. Numuna tawan lugan da tao. Di ka kumanakilugan iti taksi ni Jonathan. Nakababain mo't Ken may sanjak pa nakikita ni Jonathan. Ang mga nawan dito lugar tayo. Papanan na ngay kuma. Saan mo't amakapan iti sa bali ang lugar? Awan gayam. Madamat na awat yung ayuda. Madamat basit.
Agpapada tayo mat ngamin anaawanan iti trabaho. Sigurado kayo ang kadagiti pagayo, tataig me. Iti sang agbayag, agdawadan. Ay, kunak no awan ka diti lugar tayo. Manipod ngamin iti nagkukuyog kayo anagawit kadala arne. San ka na nakita? Kastimat ngamin ti panawen, tata. Saan tayon anawaya ang makarwar? Maoray pawil da. Pumayak lagta dito talon. Bay-bay akit din nagitiraip ko. Saan damat nga ipawil ti umay di talon, tata? Saan tayo mo't ngagbayag? Ken saan mo takanahin na rumwar tayo? Nay, anya dagitoy. Natang ay, naggapan dagitoy. Aday may nangyagtanang. At dapay karne na. Nagsayatan. Malaksit ka dagiti sardinas kan. Ne, noodles pa dagito. Ay, dapay agibura iti kinabaknag da. Da kayo tatang, nadamag ko. Da ka numot maawat yung amanalon nga amelioration. Mangmangig kumot da ita. Barang may ramat mo't ladataw iti listahan Ay, adaw mo awag. Mabilang ata na ibatik ti cellphone ko iti silid ko. Panawan kayo, pay. Ni matngatan manandaytan. Oray kasano nga iliw yaw. Saan kayo mo ta makapagkita? Isungawan lata. Na. Anyat mapaspasamak kan puldaw. Kurang laingin at dadaulam day tari daw. Sinitadak nanang. Iso ajak na karwar. Aya. Ay, saan ka kumangagpungtot manong puldo? Mawatam kumamot at ikasasaad tayo. Salbag. Nasurukan ang makabulan ajak na kaigam iti kwarta. Ta sino kumati at kwarta na, alaman? Agpapada tayo adi makatrabaho. Kanak man ikit iti kwartam. Nanay. Pangalaan ko man nila arne iti-itid na kin ka. Kasaan mo ang makatrabaho talakdown nga raw. Salbag ki day. Nauma ako na agsidsida iti sardinas ken noodles. Ha! Makasidsida ako iti karni ah. Ay na, matay mo't iti bisenda tao no kastoy laag. Saan ka kumagtabtampaaw, ama, no? Ay na, agpapada ti panagbiag tayo. Agpapada tayo agregregat ita. Kat, kastoy latan? Matmatay tayo ni tibiseng? Huh! May saka mo't larni. Imot ka? Naa. Ay, puldaw Saan mo kumasawin ti kasta di takabsat mo? Nila arnay ti aggas-gastos iti para kada tayo. Apay, saan ama ibusan ti kabsat mo? Kanunungan yung aminday tanga anak yung kahit. Nita, hinaapaw. Agan ano nga taday ta puldaw. Ay, tsak namnamay na kasta ti ugali na. Hala, pasensya kayo, nanang. Ay, saan ang makaawat ni Manong Puldo? Talaga? Ay, nabak nang tayla ko, ma. Saan tapay na ipipantin niya at amang parigat iti panagbiag tayo. Ay, hanyamat tanti kastoy. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagawa na ba inday apul down? Sumangputla na makita. Ay na, baybay am latan lakay. Ang mga numalaw ng paiki day. Kababain ka dagiti karuba. Da kayo ti ama tatang. So, asaan niyo kuman atutupan ni Manong Puldo? Basol na madlang. No saan na kumaakasadot yung talon. Adda kuma na ornong na. Kat saan ko mga grigat ti pamilya na wino agbisay na sang kaibagana. Ha? Awan mo ti saan nga greg-regat kada tayo ita. Ay, idawat tayo Asapay la kuma. Talo mo kayan ti kasasaad tayo kat makatrabaho tayon. Wain, pudnuti ko na ti anak mo, igmay. Bareng saan pa'y akan nipusan ng tilubong. Day tamot isang kaibaga mabakit. Nakanibusan ng tilubong ka. Namula ko matagit itatakkel ko.
Tsak lang ko makayat nga ipadlaw katakwada. Kasi ta, tsak manan makawitan ti panagarubos na gitilawa. Madandalagan naglukas tuwing agmay-may sa. Uwin gayam. Itaman pa'y adi umawag ni Mat. Ang mga noin doon matamtamapay. Nagsartang kanumot iti trabaho na. Gapo iti pandemya. Naimbag man tayo masidag ka, Jonathan. Awan dati idul-dulin mong arak dita. Tani, awan na ako iti tiyanggi. Pasensya ka. Sa anak namin inom iti arak. Kaya may sa... May parit pa lang ti arak. Anyan, awan na ta. Palas. Nagapamaya. Pinadas ko ti umutang. Tani, nabayagan na din na kay da tao iti kwarta. Awan mautangan karag ti panawen. Awan pagsapuran namin na tao. Tiket ko sa awan. Sanda makastrag gapo iti lockdown. Hanggang dumanon ka. Ikan ka iti oras ang kabasit lagatan. Ah, alaman nga Rod. Ay no, agyaman akbayaw ay stay Jonathan. Aganas ka lang ha. Barang pumod mo ti damag ko. Adandanin mapalukayan ti kasasaad tayo. Mapalubusan tayon ton arumwar ka nagtrabaho. Kamaudyanan na. Naikaro tayo matlangan ti pan nakasintensya tayo. Makakatawag man iti dayta ako ng Nesa. Tikit eh. Awan ti pa kay dumaan tayo iti balod. Anya nga tanong, padasan dati agsubli iti sigod a pagtatrabahuan ta. Sapay kumaantawan tanda tapay. Katni, nagpasitan tinabati iti urnong ko friend. Nukastakan. Ay, patasan tati agsubli agpaiso iti sigod at trabaho ta. Ay, mapalaganan ita tinakam ni Manong Puldong. Aglukat man ang dagiti construction. Kan adan agtaray a jeep, kan tricycle. Ngam, amok asikat at ada maragsakan laar ni. Kano ti kasar? Nesa, ay, sapay na kumangarod Ta, mayatan ti sitwasyon tayo kat makapagkita kami matan iti personal kin ni Mat. Apay akas lang nadagsentirik na yun, nanang. Nakapagapas kayo gaya man. Ay, nakaiwakasak matlangan. Nalabon mo't ba si ti apay? Nimbaglaan, tasan nagatangan ti Eric with no bagas. Ay, win kalpasan ang napalubusan tayo na makarwar. Nagsubli mo't tindapul daw iti balayda. Awan mat nga tanti problema, tatang. Nanang, agtrab-trabahon. Kat ita, si kamot ti pampanunutan may laarnay. Anya mo't ti plano yaw kanunesa. Agsubli kayo pa'y ijay syudad. Ay, hindi ka pa lang makasubli di syudad, ananang. Tawan pa'y mo ti agbiyahe abus. Ay, nasaysaya at saan ka ba nun nga umadayaw? Kansan pa'y lang anatalagkat, ti kasasad ijay syudad, nanang. Umadadulat ta dagiti maakaran ti virus. Mangmangag ko nga ron dahi tayo ti damag ti radyo. Ay, kinapudno na, nanang, tatang. Adan na sa pulan may pagtrabahuan kini Nesa. No pa'y saan kami anak kasubli iti sigod a pagtrabahuan mi. Ay, ada anak ko. Ay, nasaya at launay Kunak no na iyaw-awan kayo ni tinagluganam at tricycle, Nesa. Itay pa nakadano nakditi umayanta. Kasano? Traffic? Kasla nabulusan anwang dagiti tao. No sa dino na ti papanandalaunay anasisita. Mailiwan da nga taarumwar, si Kamet. Nasuro, adwa bulan asaan ta napadasan tinaglugan iti tricycle. Makaikawa. Anya, kaano asang putan na kaniman? Ay, dahit ang ti problema, friend. Awan pa'y ti pagluganan ng aeroplano. Ay, sayang.
Nakunaklakit din no makaramana kung itilauya. Sika talaga. Ayun gayam no mabalin. Maiparit pa lang ti agoom mo. Kas kumay ti day tapadaya nga ibagbagam. Madanon tulat ta dayta, friend. Nakaapal kan to. Nagasat ka. Siguro, kanayon nga talat ti pa nag-video call yun niya. Manmanon. Maawatak matkit ni matadan trabaho. Ay, kunam idi at lockdown. Iso adandani ka na na parbangon malpas kami ngagsarsarita. Naimbagtasan kayo ang maibusan ti pagsarsaritaan. No niya lang ditan ati malaglagit niya pagsarsaritaan no kwa. Kastansa ti agayat unay friend. So anay dyan. Saan kami ang maibusan ti pagsarsaritaan? Naimbag man ta nakapabayo kayo nanang. Tabagkata kung timay sa akaban. Barang makaanaya ka nan may ti makabulan dayta. Kuna ni tatang mo. Dayta kano kagudwa sa ako abagas ti alaam. Adapay ki di na sa una ah. Di ka kanupay imay ti molong ang nagibilag. Kat masangok nga ron. Adamat trabaho. Ayun gayam. San pa nga imay ni Jonathan? Saan pay? Apay? Adang amin na utang ko kingkuha na. Anya? Ati ko naman ang puldo. At utang mo kini Jonathan. Basit mo't agatan. Kababayin mo't ajak bayadan. No nagseldo kan, bayada mo ati utang mo kan kuha na manong. Inton maminsanan ngagsulduwa. Ay na, makaawat day jay. Sadyak pa'y nakita. Iso adinamag ko ni nanang. Kat bayada, into nagsulduwa. Well, tigagdanan. Kalpasan tinasurukan do abula na saan taon ang nakikita. Agyaman na, nawaya ka manan. Kat nakapasyarak manan. Kinapod no na, talaga saan kan anaway amang pasyar kanya. Anya ti kayat mo asawan? Manong Jonathan, kayat mo ka tinga ulit at manang nga ibagakan ka? Saan ka maawanan ni tinamnama? Napudno ti panagayat ko kin ka. Tiyak kumakayat sa iran tirik na manong. Ang masapol ama amam daytoy. Adan kaayan ayat ko. Ha? Kinapudno na. No saan aga po iti pandemya. Nakapagkalay sa kami kuman. At nagaya man agikot iti puso. Sana karodan nga payag. Sapay ko ma. Tanaragsak kayo to. Naka-online ni Matt. Apay nga taasan mata niya umawag. Uray at chat la kumaman. Mabalin ni kumatek video ko ni taging kay ti parbangon. Tawan matrabaho minton bigan. Itaag man kiti ti timeline na. Mailiwak unayan kan ko na. Kaya ma-post na. Anya, di kaya tasawon na ito eh. Agda akbay na napintas nga Amerikana. Agdan sa tara na at Chinese wano Haponesa. Diyos ko. Anya, di kaya tasawon na ito eh. Anya! Nakaragrag sa kaklakit din nga istorya. Mayat ti pa nagkatawag. Sa aksang sangit ka. Pasensya ka na. Mabit lang. Aday pakitakan ka. Nagguwapo talaga ni Matt.
Asino ti kadwana a babae? Diyan mo. Masugsugat ti puso ka bang buhay-buhay ti panagin inarakoptan. Amangan mat no. Amumatan. Sa bali ti kultura da. Liberated dagiti babae itjay. Kad, nakasaritam ka din? Saan pa, friend? Tsaka mo. Madandanagan kaputanging kahit na. Di nakmatanawawagan ni Bat. Nga uray agchat na kumakaniyak. Naimbag ta si Mang Petkan. Ada kahit mga ibaga kinanang mo. Anya ka din itjay tatang. Nanang. Nabayag ka no ang nagsarsarita da Jonathan kentatang mau ijay talon. Isubot lagayam ang nabayag adi imay. Naibagamot gayam ang kengkwana di may panggap kanimat. Apay anak ko. Sigurado kan itirik nam itiday jay nga Amerikano. Nagtulagan yun sa bayan. Apo masyar dito, yuwin ti panagkasaryaw. Nasayat ano ibanag na ka? Apay, kaano ka day nga umay nakakitaan dito'y anak ko? Ako ay, diyan mo nanang. Awan pa'y mat ngamin tayo biyahe nga aeroplano. Sige, mapanak ko niti silat ko. Pasensya kayon. Nagsakit ngamin ti ulo. Masaya nga naklaw na kini Jonathan. Nagsingpet kan nagagay. Awan ti mabalin talakay. Nusan mo't akayat jay anak ta. Agam, awan ka day tinadlaw mo kan nila arnay. Kisla awan gaganay kayan na asim magpay. Ang mga nodamat, marikrek nanay ti bagina. Nasakit ka no ti ulo na. Agam, kasla adda sa bali a problema na lakay. Anya kumaday jay. Ang mga nagbidot ka lang iti panangipapan. Ang mamuta ti ugali ti anak ta. Sana man nagilimod. Awan baki di ti amo kapag problemaan na. Agam, amangan mait no mailew iti dayjay amat. Kaya nalauna yan nga agkita da iti dayjay nga Amerikano. Hingam kasano nga ta makapagkita da no kastoy mo ti panawin. Kasano masang. Namula ko matagay ti dadagkal ko. Sano ti panagdandanak ko? Kakasya ka nang ininglingit ka tagay tilawa kita. Diyos ko. Saan kami samot na may kantigon daw ay ngagkita kiniman? May iniwakon kan ko na. Ayayatag di ba't? Ang mga pengay. Di naksamatan malakip nga awagan man na. Anyo di ba sukukan ko na? Apay akas temat ng tinagbanagan ni. Apay. Ne, naumakan sa amat dito yung lugar tayo, Jonathan. Imbag ka pa'y, tamakapang ka man na di Manila. Hindi parikot, awan sa pa'y ti, bus nga agbiyahe ita. Dapat itaksing osarek. Masapo lang may subli ko ni Manila. Addan nakasarita ka tracking nga pakiluganak inton agawid Ane, agsubli ka mala adagos? Jonathan, di mo sa maibtura na di mo makita, tikabsad ko Dapat nga ayaman ka ayan ayat na. Ah, Awan laban ko iti dadyang Amerikano. ane, amom gaya man ti may panggap kini Matya? Naibagan nila arni kanya. Tapnoan niya, sarda nga mon ngarman. Ay sos! Saan ka nagpatay-patay, Jonathan? Patsimod na diyang Amerikano.
Sanda nga kita, tadamat ije Amerika, deje nga matyaw. Nessa, ada ka di bagam kanyak? Di mo sapayan mapupuutan ti oras. Inta nagmerienda. Saan ka mabisin? Nga, di mo samat maipangpanganan ni Mat. Itay pa'y apalpaliiwan ka. Nakaligliday tilangam. Saan kayo kadipay ang nakapagsarita? Nagchat kami lang nga pagpiit. Kinumusta? Tsak mo't mauray nga isot imang chat kanyak. Ang mga nudi mo pa yan mayulit ang trabaho. Tsak mo't mabalin abay pa'y antitrabaho, Nasa. Tsak malipatan dagiti nakita kaladawan ni matakadwan na tayo siya babae. Saan mo ka di adinamag di may panggap kan kuha na? Saan? Tapagbit kami lang ang nakapag-chat. Sige. Panawan naklatan, friend. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Itay pa nagchatak kin ni Mat. Ni Mat lag-replyan. Mat. Apa yan? Reply na. Kuna nang lipat kanon. Saan? Saan na po na tayo awag ka. Apa ya kastoy? Ada ka di pa kayo naigan ti babaya ka doon katakitilatawan mo. Nakabiro ka kanina di sa bali. Kanisunti ka sa ramo. Apay. Kunagman ay ayatan hag. Nagbindot naglagayam. Laarnay! Laarnay anak! Hanggat mapaspasamak maun! Nanang! Gusto bumtot ti marukong ko. Diyan lang ang namang hanamidan ni Mat kanyak ti kastoy. Anak, lukatan ko matay doy! Anak, kapag nagsangsangit ka nila, o kapadanag ka! Idoro nyo na tanday tari daw. Sana nakatrang ka dahi tananang. Ay, ako! Ay, ano mo paspasama ka anak ko? Kapag nagsangsangit ka. Awan anyaman na tayo ito'y nanang. Awan anyaman na kaagsang-sagit ka. Kabawilak na ito'y pag-asiw. Saan nagpagkasursarito ito? Sige. Loday tati ko lang. Ngam, gusto na ito. Sige, panawan ka. Pagbit ka ba't bakit? Kanya tinapasama kita anak ta. Natarimbangon akpa, iti nakapigpig sa panagsaibag na. Masyanak itilang nga dyan anak ta. Ay, kasta unay pa nagsagit na. Apay ka daw. Ay, Jack Amaw, tadi na mo ibaga. Sa nagsamot anad, bidot itinadlaw ko kan kuan na kadag itinapalabas nga aldaw. At dalakit di dakkel aparikot ti anak ta. Hindi nga ta. Kano pa'y nga munan ti agilimad? Lakay. At datap ko. Ni Matyo. Ay, Mat. Ay, nagkrigat pa'y abalik sa tinagan na yung Amerikano, salbag. Maturog takit din. Nalaala. Sige lakay. Maturog tan. Tapadasik to akasarita jay anak ta inton bigat. Girl, I
naglaki di nagbidot. Di Jonathan day jay. Kanya nga tati kaadana dito eh. Ah, nakita na kon. Kumasidagak. Makadayo kayo galing magtrabaho. Dakil sakit ti abalay ti patpatak din nyo. At panggadan iti mabayag. Ne, jak na makita ka dito ah. Apartment samat da ito eh. Pinasyar ko man ti amok nga agab-abang dito eh. Ti amok na awan kay di lugar tayo. Ay na, dito pa iti pakakita akin ka. Anda na patag ni na si Kaso kini Bulacan. Ngayon saan ka nagbayag? Nakwarantinat kami. Ay na, delikado pa ilang ti kasada tayo, Jonathan. Mabuto nga mat no nagduma. Itay pa'y anak kadanon ta dito'y parke la Arne. Di ka matlagtima kan. Nes. Ay, at sakit ka matan. Tsaka ano ka sa nung ipagakan ka na ito eh. Kas na bumtak ti barukong ko. Bumanugbog mo ti barukong ko. Maipanggap ka di, tinimat da ito. Sayang na ti harapaap ko, friend. Napayag. Napukaw ko ni man. Saan ka maawatan? Inayat ko itinapod no oray saan kami pa yan nagkita. Saan kami dun punos kakita pa eh. Kaputa mga asawan. Anak ko nam la Arne? Sana na nakauray. Iswakin nita nito sa bali ang babae. At ang daman na napukaw ti pa nagtalag ko kadagit lalaki. Sa anak na punusan nga agayat pa eh. Sana. Naimbag na napasangpot na kamot lang. Kasta unay adanag ni nanang mon. Amangan ka no, no anya tinapasamak yung kan. Anak, apay ayaan na rabyan ka. Apaman anal pa si trabaho mi kininasan. Napan kami pa'y langit parke. Nakalidliday ka man eh. Kasla nagsangsangit ka. Namabalin na ko nga. Tsaka ito mapagsanitaan na ito. Madudog pa lang di puso. Ay, kastoy manan, hindi nagsina kayo kini Adonis sa ni Alexander. Kung namadi ka na gaya, Amerikano pa yan di mo nakikita tinayat mo. Lakay, agsagdag ka man. Mamon yung tumat lang, tatang. Nanay, ibagaklatan ka na kayo ti kinapot no. Nagsina kami kiniman. Agkasarapay. Nyati, Anya? gusto ti kunak. Ay, saus! Kunak no makapagtulag kayo maipanggap iti panagkasaryaw. Oo. Saan anak ka urang iti pandemya? Nakasana ka niti sa bani. Basol mo matlaang. Nagayat ka man, di mo pa'y am-am mo at tao. Sa bali pa'y apuli. At dapay di sa dinula ditan al sulit ti lobong. Anya kay? Mala, bayam rita. Adupay, ti sumangpet king ka asa bali. Dumteng tulat ta, tinaikari alalaki para kin ka. Adapay ditan ni Jonathan, agpat-patay king ka. Di mo kitin kayat, ha? Saan tatay? Natayon ti pusok. At saan nagtun nga kayat pa'y. Ikarik dito ka na kayo. Oho, kalokwan, natayin ti pusok. Di ka pa'y kat natayin mo natayin tapusong. Lakay, tapusom! Apay mo ta nakamuleng-leng ka bagbagadan. Agsakit mo tapusom. Di ka pa'y maturog. Maturog kalatan lakayan kami. Masyanak kami di jay anak ta. Anya lakit din ayat igas-gasat na. Basol na lang. Kunanan, saan nga gaya? Natayin ti puso na, hindi nagsinadak kin Alexander. Nagayat, Amerikano pa'y.
Di na pa'y amamo, di na pa'y nagkikita. Agin na dayo na pa'y. Ay, mariknak lakay. Ay ayatin unay nila arnay dayjay amatayaw. Kasano nga yatin na di na pa'y nagkikita iti personal nakadadayo. Apo. Nuanyakit di. Di na pangayatan kini Jonathan. Nagwapo mahit. Nagagat pa'y. Day jakitin nga Amerikano. Kwarta na lati kwarta na. Day. Saan mo kumat nga ibalikas pa'y dayta? Talaga kit ding ambisyosa di anak mo. Nu'y malalaan na kit di. Sana po nakasyay. Tangiwat mau. Masakitan mo't at anak tanong manggag na dayta nga ibagbagam. Among lakay, saan mo ang mapabasol ti anak ta? No, agarapaap. Takayat na tamot ama ipaayan iti nasaya at abiyag. Juan, ambisyosa kakas ko na ni tatang. Ngamdakas ka ni ti agarapaap. Kamu ka. May bahay naman kanya. Ngayon sa harapaap ko. Talaga, dayta. Inayat ko hindi ka taunay. No ba'y nagpatingga kami langit dyan. Kung saan kami ang nagkikita hindi personal. Nagsakit. Gapo iti tayo. Ikarik iti bagik. Juan, ikarik asa anak ton nga agayat pa eh. Nakalidlid ay manantilang ang friend. Ingkarik iditi bagi kasana kung nga gayat na napaayat ni Mati Pusok. Namati akad adama pagtalkan dagiti Amerikano apakiayan-ayatan. Laan ni. Agpadadadonis kan Alexander adi mapmap na kiti may sa babae. Nakarkaro pa'y dagiti Amerikano Aday pabasat kin ang post dito yung Facebook ko, friend. Kunana dito'y si letter J na lang ang tanging mapagkakatiwalaan. Ay, kasano. Napakatawa na, friend. Basta. Tsakayatan di agayat pa eh. Juan. Tsakayatan sa... Ay, pasyan kami unaykin ka anak ko. Lipatem kumanday jay amat. Apay? Anya tinapasamak dalaan ni kanday diyang Amerikano nanang? Manong pulto. Ne, nabayag ka di unay na jak imay dito'y balay. Adun san ti jak amo Amangan no day tamanan ti gumuraan ti kabsat mo ken ka. Ay. Sige, laar na. Ibagampan laing ay. Manong pulto. Nagsina kaming kiniman. Nangikasaran iti sa bali a babae. Manong. Apa si Mercadit Hilselet ko. Anya tibag ka. Di mon ilengad dagiti luam larning. Dayjay nga Amerikano ti sangsangita man niya. Ha! Gunggunam! Ambisyosa kang tuma nga main. Mano. Ano? Tayo daw na ti agsangit. San ka di apod no ti kunak? Nangatuunay ti arapaap mo nga main. Awan tinakas na iti arapaap ko, Mano. Mapamasol na ka di. Luma akong nga girigirigan. Dulaw yung arapaap. Abekas na ka. Iniknam na ang tinapatagkad ka.
Apoy no bumaklangag ko nga. Saan kayo nga tamay raman nga agnamay? Paghasim. Ah. Saan mo kumamot nga dagay na dudugon tiriknak? Masaliwan ang laki. Nuwampay ngagsagsagama ang lahunay. Masaliwan! Anya ka lakit di mo Puldo. Di ka lang asyada di yakabsat mo. Amom lang arudan nga paspasan na ang agladladingit. Gungguna na ah. Podnumati ko na. Sumatanggan! Lakay, huston. Tutupam ki di tanak mo. Huh. Da kayo pa'y nga agamati ag sinungbat. Kasano? Nutratun na ti kabsat na. Kaslaawan kasapulan na. Magdid ka mang kwartam larne. Kwartam man. Kuna na tubad lang. Nuna na masapul na. Maaki di ah. Ni, No kumakinayat na ni Jonathan, di saan kumangagsagsagabay ta? Isardeng mo man daytan, puldaw. Agawid ka lang ngay. Ayawan gayam. hmm. Nalipatak mo't ng tigagarak. Mga alak kumapay lang itibagasyaw. Tani, saan kami pa yan nagsweldo? Dayta ti paglaygam. Sanot. Lakay, huston. Malaala. Bayap. Dahil nakitaan ti pagbagasan no at dapay makiraod. Sige, ikam sa nga kilo. Pinadagas ka, uray amok asaan ka nga inom, bayaw. Ay este Jonathan. Agpulutan ka lata. Naggapukan samot iti talon. Napan ko man sinarong karan ti talon ko. Amang ano saan kung tumarin na masango, makaadayo ak man. Mas daawak nga rod king ka. Papapanamaya bayaw este Jonathan. Agsapol ay ti pagnamayan. Ngamin, nagrikat ang tipyag. Ani? Po, agpapabak ng kansamat tayo. Kat di mo matan mapanuno ti mga asawa Ayon gayam, aday padamag ko king ka. Anya deta? Naalas ko mga ibagak. Ay, sana nga. Uminom talatan. Adya mo naklangan. Tagay. Sana kung nga bayag. Ada pa'y papanat. Anya tis isa mama. Kenapa akas tati panangkitam kanyak, Nessa? Nakailiwliwag kan samot tan, friend. Kaya maragsakan at paragan ka. Kasla maawata kung ti kayat mo ang sawa na. Sinisiim na kami samat kin ni Albert. Naragsak ti pa nagsarsari tayo. Idi pa ang nagkakatrabahuan tayo. Sakbay anapan tayo di Manila. Nadlaw ko nga da pa nagkurso nada na kit ka. Iparparipirap na nga ro ti panagayat na kanyak. Impakada na ti panang pasyar na kanyak iti balay. Nagwapo, kan nasingpat ni Albert. Adute ang kurso nada ken kwa na. Sa nangatumat ti posisyon na dito opisina. Namimpinsanan ang nagsara ti pusok, Nessa. Saan ton ngagpitikpay? Kunak man no. Linipat ko ni Matt. Ngamadapay lang sa dito'y pusok. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kuday di apul daw. Lepay lang arudan ti abaga ni Albert Apimanaw. Nagupsang pa'y laang ti panakisarita na. Ay kaya naimbag ko ma, no saan na akadwa ni Jonathan. Kababain pa'y kada Albert kan Jonathan. Imay dito ni Jonathan, tatang. Nanang. Wan, yung sana nagbayag. Ta nabartek sa ni Puldaw. Ta nagkarikin ni Jonathan nga kuig nanto ang mapanit italon. Ay, amom ay alakay. No mapanunot na anasaysaya at mutlaang no irapid na tiyang talon. Nasayat lang ano kasta. Sige, tatang. Nanang. Agsublay ako niti silad ko.
Natamnay pa lang nila Arnie ang makisarasarita. Awan gaganay gayan na. Ay, talagang sa nga awan panggapnan ang makiayan-ayan. Panag ko na. Binasted na ni Albert. Tanaliday mo api manaw. Saan ka lang kumakayat asan Juan? Tamok-tumot lang mo niya tibagam kanyak, Jonathan. Nga may pagpagapok ti kinasayat mo kadagit itadakil ko. Kastamatan kinimanong kupuldo. Agyaman na. Hangam, saan ka kuman amang namnamapay? Amok, naamom tinagtungpalan ti ayan-ayat mi kinimat. Ni, awan na mok. Saan ka kuman niya agin kukunapay? No saan ka nga inayat idi? At atamanan ita, tanatayan ti puso kat sa anak kun nga agayat pay. Napudno ak iti panagayat ko ken ka. Pangasing. Baston. Agpapada kayo amin alalaki. Maawatak na apay anak ko laapan ti panunot mo. Ngam saan mo kumasaraan ti puso? Di mo laptan tiriknam nga gragsak. Sardangan nak kuman. Nupod no nga ay at anak. Paguli mo kang tibiyag ko. Talaga ka di mo kabalan ti mangayat kanyak. Panagkunak ka. Awanan ti pagtungpalan dahi ti asaritaan ta. Sige. Panawan ka pa. Mapan akong itisilad ko. Ay, kalpasan na nakapanaw ni Jonathan. Rimuar ka mo laang iti kwartong laarnay. Nanang, kunak man namat maturukan kinitatan. Imayk nagtimple ti kapik na tsak makaturukan. Ay, anak, saan ka kumaagumurgura, wain? Saan ko nga inggagara manggag ko tinagsaritaan niyo kan ni Jonathan? Nanang, amok nga idipay lang. Kat kayat yun ni Jonathan para kanyak. Ibagayo man na saan. Anya ti basol ko. Inayat ko ni mata kasi ti panangayat ko kada Adonis kan Alexander. Nene. Apay may, agluwa ka mo tinanang ko. Kapoy ti pandemya. Napukaw ko ni Mat, nanang. Anak, saan mo ko maapabasulan dagiti pasamak? Nupuddo nga ay ayatin na kanimat. Saan nakakumanga isukat iti sa bali a babae? Agpapata amin na lalaki. Ay, malalala, husto na itan. Inumumunta ka, Pep. Kalpasan na. Ingka maturugan, anak ko. Awan mo't nga tantima ko na ayo kanyak tatang. Kasin karik kada kayo. Tulungan kayo ngagtalon. Oh. Daitaman ti kunak. Masapul nga gagit ka. Tanusan nga bising ti pamilyam. No, apay ngamin asaan tayo abak ng amin tatang. Nah, Sa gapoy ti pandemya. Darimmigat ti biyag tayo. panubok amin dagitoy. Ti pagyamanan tayo, si bibiyag tayo, iti baed, dagiti madamdamag tayo, abat matay ka po iti COVID. Ungayam tatang. Kumusta ni Jonathan? Ay, sipod, day dinaudi pa ng pasyar na kinila Arne. Diyak pa'y nakikita. Kaslawan sa mo tan, dito lugar tayo. Apo! Talaga nga'y patbatay na unay ti kabsat ko ah. Ah, Sayang. Maag tilo ka. Anya tinaganap na nga'y. Ambisyosan tuma nga may. saan mo kumaasawan ti kasta? Saan mo ang mababalaw ti kabsat mo? Ngam na rin ti pagsaritaan ta. Ay, ewan tatang ha. Ituloy tayo nga rodan, tiraramitan tayo. Taning, pumudo tang. Sigurado ka iti dayta na Arnie? Anya ka di daytoyan ang mapampanunot mo? Talagan saan nasaktan ka unay iti panangloko ni Matkan ka? Marikata na klaw na yan. Tsak mo't lamayo lang ti agtrabaho. Agig kataklangan. Saan ka kumangagdardara suros la Arnie? Nung ata, agbakasyon ka pa ila. Nessa,
Nagbalin ako na nakalulupoy. Kasla na bukawan ti ganas kong agpiyag. Saan mo ko maapukawan tinamnama? Ay, dikit din imang dadaol itibiyag mo. Matayak laguman. Tapno ko ni makan tibiyag ko. Agar arubos manin dagitilwa. Sumsumgar pa ikitin dagitidot-dot ko. Anya-anya tayo talay bagbaga. Anya ti basul ko. Apay na pahayak iti arapap ko. Apay ngagsagsagabag. Anya ti kunam. Agikat kan iti trabaho. Dada, apay, saan ka kadi ang masayangan, anak ko? Diyan may hulupay tayong trabaho, nanang. Kas lang, bilangan konti ang tawa pa nag-tek ko. Anya? Ay, laarnay. Anya ka di dahi nga ibagbagabang. Apay, anya ka di ti marikriknam. Nagsanga sa taklaunay. Sumukon ti bagik. Arumok man ti puso. Jakon kawilan pa eh. Ay, ako. Maawatak ti marikriknam. Ay, patibkaram ti pakinakam mo. Kasan kami ipayan kan ni tatang mo no agsardeng kan ngagtrabaho. Nanang. Amom, nakapsot kami kan ni tatang mo. Adon ti ag-agalan ni tatang mo. Ikarkarigatan na lang nga patibkaran ti pakinakam na. Pagkawanan da ko ba? Kasla sa anak ko na makapagbayag pa ay nanang. Ay, no nabannog ka, nagtrabaho, aginana ka pa ilaang. Sanda ka pilitan, no di mo kabalan. Ag-ama nagkamaawatan da ni nanang, tatang. Oh, abesan ka si Manong iti tanon. Nasakit nga ron ti bagbagi ka. Talaga lumakayak sa anak ko. Ni nanang, ayan na. Unyak mo na mo. Napansa nagnat-natang, iti abrawon na. Nawan sa pain maalabo ka ti marungkay. Kananya pa. Nang! Nang! Mayak man! At napapaitan da kinila Arnay! Narinig, dumanon ka! Sana nakatrang ka na ita? Apo! Kita ipanangipat-patag ni Jonathan King ka. Labs na kasi ka. Papaitan na da kita. Ita. Ne, kunak manawan ni Jonathan dito lugar tayo. Ay, anya da gito eh. Awata mo na Akita mo't asangaripot asabong ti Rosas. Jak amo na niya dayta nabungong. Saan sama tapi manaw ni Jonathan dito lugar tayo? Kasla iso tayo di nakita kaya talon la. Namjak malagi pen no anyang aldaw na jay. Di nakadilat nga ingkaan, Jonathan. Di ka kadipulos maawanan itinamnama. Sana mabanog ti pusok ang mga yat ka, Narni. Ikan na kumay ti kundaway. Kaya't mo akasyan ka. Sabali ti asi iti ayat. Amaga nor-orayam ababainan ka. Larni. Sakbay ang mapasamak dayta. Ibilang naklaangan amay sa agayam. Wano kas may sa akabsan. Basta saan na kumapawilan namang pasyarkin ka. Makamong ka. Ngamawan ti may panamnamak kan ka, Jonathan. Marik na ka sa anin akabailan ti puso ti agayat pa eh. Sapay kumatasan na kami akaguray ti dayto yung ibagamit ka. Kas naganak, kalikaguman mi anasaya at ipagbanagam. Anya ka di pailaeng ti pilawang ken ni Jonathan, anak. Nasingpay, nagagay. Ket amo mi ken ni tatang mo. Kabailan na ka nga ipaayan iti nasaya at abihag. Ken gwapo pa'y kunang bakit. Tatang, nanang. Maikaw ak nga nararamidan na. So nasaysaya at siguro nagsubli akton iti trabaho kintun bigat. Ay, nagsaya at no kasta anak ko. Saan mo kumayaw-awan ti bagbagami ka?
Di ko na mayaw-awan na kami. Dalpas kami na nagsarita kini Jonathan tatang. Kinid daw ko nga ibilang naklaangan agayam wano kapsat. Jak mo't pawilan amang pasyar kanyak. Ay, sige, anak ko. Nuday tati ko nam. Kung naklakit din no ni Tata Igme, si kamot gayang Poldo. Maano samsamot ng tiyagtalon. Kapilitan nga anusan. Tapnosan nga agbisin ti pamilya. Masaplo nga agnakam kung nagbalbaliw akong Jonathan. Aneguray ka man. Kung nakmanuawan ka dito yung lugar tayo. Man-mano lang kami na rumwara. Nay. Naawanan kan samot ng itinamlamay ti kabsad ka. Maag nila arni Noan niya tinagtalakan na itisan na pa'y anakit kita. O anya ita, awan. Kasta lang tigasa. Saan tayo nagsarding nga agarapaap? Apo. Nasingpet kun napakakumbaba ka pa'y laeng. Ay na, maag ti kabsat ko no saan nakamasurusuro nga yata Jonathan. Matitirik na ka, nabigatan na. Tsak samat ka ba, Alan? Sa nagsubli ako man iti trabaho. Kas naguriguran ako matan. Madin samat tanda ito eh. Amang ano. Sa din ako mati nakalaak. Sa anak matarim-rimuar. Ay, Diyos ko. Nugasat kundi matay. Siya kumalaang. Awan ko man, ti may ramraman pa'y. Diyos ko. Inesa ti umawawag. Basta ako lakit tinuang to ajak si marakit ti trabaho. Hello? Kunak man no agsublikan iti trabahong iti kalman. Damdamagan ni boss no agsubli ka pa eh. Nesa? Apay nagsangit ka. Sa apay nagkakapsot ti timag mo. Tanda niya ang samatan matay. Kanya da ita sasawo mo. Urayak lang ang nervyos. Amang ano di na doon makita pa eh. Nuwawan kasat ko. Amang ano saan mo ito pa yan makita di bangkay ko. Nadya talaga. Awan pa nagraman ko iti kankanak. Nakananak samat nga paisun. Madayak ka di, Diyos ko. Larne! Nayunog mo gaya mo, ang timbatik dito isang utiri daw ti kwarto makanag. Kumusta? Di pa nagrikdam, anak ko. Awan tiganas ko ang mga nanang. Nay, kasano ang maipagabtikas ka? Kasano ang pumigsa ka? No di ka mamangan. Awan pa nagraman ko iti kankanak. Anak ko! Di ka kumag sa uwi ti kasta. Ay, lukatab na ito. Kaya ipandakalaangan ni di ospital. Paybayan daklatan nanang. Nugasat ko ti matay. Awan ti mabalin ko. Kalpasan anamwak ka ni Dr. Ramones nga dakan ikinasayata ka sa saan. Pinasyar ka ti balayo. Makabangon ka gaya man. Agkakapsot ang pelaan. Jonathan, nakong. Nagyaman ako na ititulong mo Kunak no na akaranan iti virus nila arnay. Nagtrangkaso lang. Panawan ngamin ti panagsasakit. Wen. Ala, ituloy yung ti agsarsarita kita ikman no niya ti mabalin alutok idjay apagkal daw nila arnay. Sige na. Makaamo ka dita. Agyaman ako na ha, Jonathan. Ay ayatin ka unay. Kayat nga dadakas sa mapasamakan ka. Oh. Di mo liwayan tagtumar ka nagtiagas mo ha. Kanimbangan kay gusto. Ikarikatak ti mangan. Madlawan ti kimuto nga. Nakalus no siya, wak nun.
awanan ti masapul pa nga ipanagnak mo kanyak. Nariknak no kasano nga ay ayatan nagpailaan. No, talaga saan ako nakabalan ngayatan? Umadayo ako ni ti imatang mo. Kat saan nakto na makita pa? Panawanak. Ita ka tipay. Tayo ayatan kan. Agpaso, Ikan kay tigon daw ay Jonathan. Aglo na kan ti panagayat mo. agyaman na. Ikari, saan kan tumapapawi? Nadaman pagpapawyak. Ti panagbalin ko abul sa kitinapayag ka panawan. Kaputamok anapod no ti panagayat mo kanyak. Maragsa ka na. Taka mautyanan na. Agayan ayat kayo matlaangin kini Jonathan. Ang amum ka di matlaang, di ka ayan ayat mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan Nessa. Anya ti amo may panggap kin ni Jonathan. Amangan no sa bali ti pampanunutam. Day di nagluganan tayo a taksi. Kukuha na day jay. Anya? Agkakaaruba kayo? Ngam di mo gayam amu a nagabro? Idi nakaurnungan. Nagnegosyo kat nakagatang tidaga a nagpatakderan na iti apartment na. Tsaka mo day ta. Nalimad gayam ni Jonathan. Nasingpet ni Jonathan la Arnie. Saan na akayat agparamag? Iso anagasak ka kankwa na. Kunak na sa lino ti pangawi sa kanyak. Naglawa mat. Dahito a farm anang yumayam kanyak. Impasyar ka dito eh. Tapno makitam ti planok apakaangayan ti resepsyon ti kasarta. Inton mabalinan ti agum mo. Kayat mo asawan. Kukam dahito eh. Imadayo akit ti sumagmamano atawan. Tapno iti panagkita tamanan. Maikari akon iti panagayat mo. Jonathan. Pag-awanan na ko ma. Mababainagkan ka. Kinagibasit po ti kinataom. San ka nagsangit? Siya akong ti karagsaka na lalaki. Talagunod kumitlahin ti panagayat mo. Naidumtuma ka nga kaya. No saan ako maamahag? Saan ko man agsagsaka pati puso kapukin ni Ayan? Saan mo nalagipan pa tinapalabas? Ulitan. Naidumduma ka nga kaya, Jonathan. Tsaki sukat iti urayan niya kinabaknang tinapod no apa na kayat mo kanya. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken Ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.